Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan. Salam sehat, meriah ukurta banci kita mulihi jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, bagian si pemena ras si peduaken. Si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami, i bas berngi enda, kami ras kerina anggota jabu kami banci ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. I bas perpulungen jabu-jabu enda, Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ngaloken kataNdu. E maka, KesahNdu si Badialah, tuhu-tuhu si ngerajai kami, si mereken kepentaren man kami, i bas kami ngaloken kataNdu. KataNdu e kap, Tuhan, jadi gegeh kami, jadi ciken ras tendang i bas perdalanen kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas kitab 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16. 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, bagenda katana. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna arah Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Bagenda me palas renungen perpulungen jabu-jabunta. Perpulungen ni Tuhan, Tema perpulungen jabu-jabunta ngerana kerna dewasa kegeluhen pertendin. Dewasa tidak diukur dari usia yang dimiliki oleh seseorang. Tapi dewasa iukur i bas kematangan i bas berpikir, kematangan i bas bertindak, kematangan i bas bersikap. Janah kedewasan e ipengaruhi oleh hikmat ntah pe kebijaksanaan, kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Sekali enda i bas renungenta enda, Paulus mbabai kita guna ngidah kecibal kegeluhen perpulungen Korinti, janah Paulus mereken pengajaren ntah pe pengelayasi man perpulungen enda. I ja bagi sieteh kerina maka perpulungen Korinti, i bas perpulungen e nterem kal kalak si beluh. Beluh i bas pemeteh doni. Bahkan i je me pulung ahli-ahli filsafat. Kalak Korinti selalu haus akan ilmu pengetahuan. Janah i bas suratna enda Paulus ngatakensa, e kepentaren doni. Kepentaren doni la jadi sada jaminen mabai kegeluhen sekalak jelma, mabai kegeluhen perpulungen erdalan alu mehuli. Bagi sieteh kai si terjadi bas perpulungen Korinti enda. I ja perpulungen enda lit i bas ancamen perpecahen. Erdandanken melala kalak beluh, terjadi pengkotak-kotaken, bage pe pemahamen-pemahamen, pemeteh-pemeteh si lit enda mabai bana ia erkotak-kotak, pro dan kontra. E maka ikataken pe i bas kitab Korinti 3, makana lit kelompok si mengaku ia pro Apolos. Lit kelompok si mengaku ia pro ku bas Paulus. Janah lit ka kelompok si ngaku maka kelompokna enda pengikut-pengikut Kristus yang sejati. Enda turah erdandanken pemeteh doni. E makana Paulus ngatakensa man perpulungen e, kepentaren doni mehuli. Tapi kepentaren doni enda arus iterangi, arus ipimpin kepentaren Dibata. Kepentaren Dibata melampaui kepentaren-kepentaren si lit i bas doni enda. Ia, adina si nenda i bas perikopta enda, maka ikataken, kepentaren manusia ntah pe kepentaren doni arus ia icerahi alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, si iajarken Kesah Si Badia. Alu bage senina ras turang, Paulus mbereken pengelayasi maka perpulungen Korinti tidak hanya hidup dari kepentaren doni, tapi harus isempurnaken ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari. E me kari ngenca si banci mabai perpulungen e nggeluh dewasa. Perpulungen ni Tuhan, arah renungenta enda pe, Paulus ncidahken lit dua kategori perkembangan pertendin perpulungen. Si pertama, perpulungen lit denga nggeluh bagi danak-danak. Janah lit ka perpulungen si nggeluh alu kepentaren ntah pe perukuren dewasa. Paulus mabai kita Selaku ngawan perpulungen seh ngesa genduari, makana kepentaren si lit i bas kita si enggo iterangi Kesah Si Badia, enda mabai kita nggeluh secara dewasa i bas tengah-tengah perpulungen. Uga kin kegeluhen kalak si enggo dewasa? Banci enda sibandingken kalak dewasa ras kalak si medanak denga geluh kinitekenna. Kalak si medanak kegeluhen kinitekenna bali ras anak-anak, la ndauh iukurina. Uga iakapna senang, e saja ngenca iukurina. La ia ngasup ngukuri kepentingen kalak si deban. Anak-anak langa ia ngasup ertimbang alu mbages. Kai si idahna, kai si iukurkenna, e iakapna sada kebenaren. Tapi sebalikna, kalak si dewasa perukuren ras pertendinna. Kalak si dewasa melala pertimbangen-pertimbangenna. Tidak semua informasi ataupun pengetahuan yang diterima menjadi sebuah kebenaran, tetapi membutuhkan analisa. Em kalak si dewasa. Dewasa ngasup ia ertimbang alu mbages kerna kai pe. La ia bersifat emosional, tapi mbages pertimbangen-pertimbangenna. Ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Ia labo hanya ertimbang sejauh mata melihat, labo hanya ertimbang sejauh telinga mendengar, tetapi ngasup ia mempertimbangken segala sesuatunya dengan dalam. Adina kin ndai siidah i bas renungenta enda, nina Paulus, iangkatna bagin Pustaka Si Badia bagi perukuren Tuhan. Ise kin ngasup ngukuri perukuren? Dibata. Ise kin ngasup ngajarken? Dibata. La lit ise pe ngasup ngukuri perukuren Dibata. La lit ise pe ngasup si ngajarken Dibata. Bage me kira-kira gambaren kalak si enggo dewasa. Pertimbangen-pertimbangenna mbages, pertimbangen-pertimbangenna luas. La gampang kalak memahami jalan pemikirenna. La gampang kalak ngangkai kai si lit i bas perukurenna. Bage pe, labo pang kalak sembarangen mendikte, mengkhotbahi ia, sebab memang ia kalak si dewasa, si pentar. Bagenda me harapen Paulus nandangi kegeluhen perpulungen kerina. Rikutken situasi perpulungen Korinti ndai, erbage-bage persoalen-persoalen, terjadi konflik pro kontra. Paulus ngataken man perpulungen e, kalak si dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ia nimbang si enda ndai kerina. Labo mis ia pro, labo ia mis kontra, tapi ipertimbangkenna alu mbages. Bage me harapen Rasul Paulus nandangi perpulungen Korinti, bage pe kegeluhen gereja seh ngesa genduari. Perpulungen ni Tuhan, i bas renungenta sekali enda, ibabai kita ku bas peringeten GBKP Njayo, 79 tahun GBKP Njayo ntah pe mandiri. Sejarah kemandirian gereja GBKP 79 tahun si lepas, i ja Badan Pekabar Injil Belanda si sedekah enda tuhu-tuhu memfasilitasi kegeluhen gereja i tengah-tengah kalak Karo. E maka i bas tahun 1941, dengan terpukulnya Belanda, Belanda harus kembali Mulih ia ku negerina. Dengan terpukulnya Belanda oleh pasukan Jepang, kalak Belanda kerina harus mulih ku negerina. Sembari si e, perberita si meriah pe harus mulih ku negeri Belanda. Itadingken gereja GBKP. Adina sedekah enda, si ngajari, si mbabai kalak Karo, e me pendeta-pendeta, penginjil-penginjil i bas Belanda nari, enda itadingken. Adina sedekah enda, makana dana-dana si iperluken i bas pelayanen gereja rehna i bas Belanda nari, tapi i bas tanggal 23 Juli 1941, GBKP harus mandiri. Apakah waktu itu GBKP siap untuk mandiri? Sebenarnya tidak. Tapi bagi kai nina kuan-kuan kalak Karo, jong nguda e pe adina iparaken metua ka nge dungna. Bagem kira-kira gambaren gerejanta GBKP tupung e, aminna pe misionaris, pendeta-pendeta i Belanda nari enggo mulih, dana atau pe biaya operasional gereja terputus, tapi gereja GBKP harus terus berjalan ras harus mandiri. Bage me sejarah kemandirian GBKP, janah lit telu tolak ukur kemandirian, e me mandiri secara teologia, mandiri secara daya, ras mandiri secara dana. GBKP harus mandiri secara teologia. Adina sedekah enda, teologia iaturken badan misi i Belanda nari, tetapi gereja GBKP berkontekstualisasi, nggeluh berteologia sesuai dengan kultur kalak Karo. Bage pe adina nai misionaris ntah pe pendeta-pendeta si rehna i Belanda nari lanai lit i tengah-tengah gereja GBKP, GBKP ngelitken pandita-pandita, termasuk nge enda pertua diaken, enda pe merupaken sumber ataupun potensi secara daya i bas tengah-tengah gerejanta. Dana, aminna pe terputus dana i Belanda nari tupung e, tetapi GBKP harus siap membiayai belanja kegeluhen gereja rehna i bas perpulungen nari. Hasilna perpulungen i Tuhan, bagi jong nguda iparaken ndai metua, bage me pe kegeluhen gerejanta, seh maka teridah kemandirian-kemandirian seh ngesa genduari. Perpulungen i Tuhan, adina sinen kemandirian gerejanta genduari, gerejanta harus terus berjalan menuju ku kedewasan, seh ku bas tingkat kedewasan Kristus. Aminna pe enggo melala kemandirian-kemandirian si idah i bas gerejanta, tapi labo e erbahanca kita cepat puas, merasa sudah selesai, tetapi kita terus berjalan, melangkah seh ku bas tingkat kedewasan Kristus. Alu bage GBKP harus tetap membenahi diri. Membenahi diri secara institusi, secara kolektif i bas gerejanta, bage pe membenahi diri secara pribadi. Kai perlu sibenahi i bas kita berefleksi i bas GBKP njayo enda? Si pertama lebe kehadiren jemaat, kehadiren perpulungen i bas kerina kegiatan-kegiatan peribadahen gerejanta. Perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, kebaktian i tengah-tengah gerejanta. Rusur denga nge enda sicakapken maka langa bo lit 50% pe gerejanta si rutin tutus beribadah i bas kerina kegiatan-kegiatan ibadah gerejanta. Ini menjadi pergumulan kita bersama. Si jadi perenungen i bas GBKP Njayo enda. Uga kita selaku ngawan perpulungen kerina terpanggil bersama-sama beribadah, meningkatken kualitas kerohanian kita, kedewasaan kegeluhen pertendinta arah kerina ibadah-ibadahta. Terlebih-lebih genduari, i tengah-tengah pandemi enda, kita sungguh-sungguh dituntut mandiri i bas peribadahenta. Ia, ibadahta genduari arah online, daring. Lanai lit si ngontrol kita dalam arti, ku gereja nge Bapa si anu ah, perpulungen jabu-jabu nge keluarga Bapa si anu ah, lanai lit si mengontrolsa. Tading adina reh persembahenndu, lit momo persembahenndu, berarti kam enggo ianggap gereja, enggo ianggap perpulungen jabu-jabu i bas rumahndu. Soal idalankenndu ras la idalankenndu, ntah terjeng persembahen saja ngenca ipesehndu, kedewasaan setiap keluarga. Kedewasaan kita mabai kita, maka beribadah e menjadi kebutuhan kita, labo erdandanken isuruh, tapi erdandanken e kebutuhenta, em kalak si dewasa. Bage pe si peduaken, kita terus membenahi diri. Uga gelah i bas kerina kegiatan-kegiatan ntah pe dahin-dahin i bas gerejanta, kita merasa kita satu kesatuan. Lanai lit anggapen makana dahin-dahin pelayanen e la dahinta. Lanai lit anggapen maka dahin-dahin pelayanen e hanya dahin pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial. Tetapi gereja yang dewasa menuju ku bas tingkat kedewasaan Kristus. Setiap jemaat menyadari kerina dahin-dahin pelayanen enda merupaken tempat kita melatih rohani kita. Kerina dahin-dahin pelayanen enda sebagai media yang disiapkan oleh gereja untuk mempertajam kehidupan rohani kita. Alu bage, lanai siakap dahin e hanya dahin pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial, tapi jadi dahinta kerina selaku ngawan perpulungen GBKP. E maka, si peteluken, si perlu si benahi, gerejanta harus ngasup menjaga kesatuan. Gerejanta harus memperkecil potensi perpecahan. Kita bersyukur ngawan perpulungenta reh buena kalak beluh. Labo hanya beluh i bas pengetahuan-pengetahuan sekuler, tapi reh buena ka nge enda ngawan perpulungen GBKP memiliki pengetahuan teologis, belajar sekolah teologia, belajar i bas sekolah teologia, rajin membaca buku-buku teologia, rajin membaca Alkitab, bahkan memiliki pengetahuan-pengetahuan sekuler, manajemen, ras si debanna kerina. Kita bersyukur ngawan perpulungenta sungguh-sungguh bertumbuh dalam pengetahuan. Tapi perlu sijaga, gelah ola kita bagi perpulungen Korinti enda ndai. Reh buena kalak beluh i je, reh mbelinna potensi perpecahan. Ia, ula kari reh buena kalak beluh i bas sada gereja e, reh serana kita siangkan. Reh buena kalak beluh i bas tengah-tengah perpulungen jabu-jabu e. Reh serana kita siangkan. Bahkan terjadi perpecahen-perpecahen. Tapi bagi kai si kataken Paulus enda ndai, pemeteh-pemeteh doni harus iiringi pengetahuan ataupun hikmat yang berasal dari Allah yang dipimpin oleh Roh Kudus. Jadi, gerejanta akan terus bersatu seperti doa Tuhan Yesus, gelah kerina ia ersada. Gerejanta semakin kecil potensi-potensi perpecahen. Alu bage teridah kedewasan i bas perpulungen. Jadi, rusurna terjadi perpecahen, enda indikasi maka jemaat e langa bo dewasa. Tapi sebalikna, aminna pe melala persoalan-persoalan, perbedaan-perbedaan, semakin banyak orang yang pintar, berpengetahuan, tetapi kalak si dewasa justru itu akan membawa kebaikan, la terjadi perpecahan. Si peempatken, si terakhir, GBKP, gerejanta, baik secara kolektif bage pe pribadi, harus membenahi diri, lanai man mamahen. Tanda kedewasan, la man mamahen, lanai man sulangen. Bagi anak-anak, adi kitik denga ia isulangi, imamahi. Tapi adina enggo ia reh galangna, reh dewasana, makan sendiri. Bahkan labo hanya sekedar makan sendiri, justru dia bisa memberi makan orang lain, nulangi kalak si deban. Enda me harapenta, ngawan perpulungen lanai man mamah-mamahen, ertina lanai jadi objek pelayanan, tapi menjadi subjek ataupun pelaku pelayanan. Lanai hanya sekedar man beren lalap, tapi sudah saatnya juga memberi. Lanai man iah-iahen lalap, tapi enggo paksana ngiah-ngiahi. Em ia kalak si enggo dewasa. Kalak si dewasa ngasup ia makan sendiri, bahkan memberi makan kalak si deban. Jadi, tingkat kedewasaan adina banci sinen, lit nge gereja e riahen iakapna ngalo asangken mere. Ia, ntah pe sektor. Riahen iakapna ngalo asangken mere. Riahen iakapna isulangi asangken makan sendiri, tingkat danak-danak. E maka bertumbuh ka gereja e. La hanya sekedar imamahi, tapi ia enggo banci memenuhi kebutuhan-kebutuhan i bas sektorna, i bas runggunna. Iya, tidak cukup hanya itu. Sebab lit ka nge runggun e melala kas runggunna, bangga ia. Iya, kami sen kami melala, dana kami sekian, kas kami segenda, ibereken kami pelayanan-pelayanan man anggota kami. Tetapi ketika dipanggil untuk memberi makan orang lain, nampati kalak si deban, ikatakenna, "Kami pe kurang denga." E langa bo menuju ku bas tingkat kedewasan Kristus. Enggo dewasa, tapi langa seh ku bas tingkat kedewasan Kristus. Adina kita terus menuju ke tingkat kedewasan Kristus, iya, adina igejap maka kita enggo mandiri, baik secara dana, e maka kita sudah siap memberi kepada orang lain. Bukan hanya sekedar menerima pengajaran, tetapi sudah bisa mengajar. Bukan hanya untuk didoakan saja, tetapi sudah menjadi pendoa-pendoa bagi orang lain. Enda me tanda-tanda kedewasan gereja. Jadi bas kita mperingeti 79 tahun GBKP njayo enda, mari kita selaku ngawan perpulungen kerina ergiah-giah kita ncidahken kualitas kedewasan pertendinta, kerohanian kita, seh maka gereja kita akan terus menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan. Pengasup kami guna ndalanken kataNdu enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta rende kita nomor 296, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat. Persembahen pengataken bujur kami, enggo ipepulung kami, tanda kinihamaten kami man baNdu, o Tuhan. AlokenNdu persembahen kami. Persembahen kami enda ikelola gerejaNdu guna ncidahken kekelengen, pelayanen diakonia. E maka, Tuhanlah si tetap numpak-numpak gerejaNdu i bas menatalayanken persembahen kami. Pasu-pasu anak-anakNdu si enggo nehken persembahen, gelah i bas kami nehken persembahen enda pe banci ka reh dewasana kegeluhen kiniteken kami. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna kegeluhen gereja Tuhan, khususna i tengah-tengah pandemi enda. Kam, Tuhan, si natang-natang gerejaNdu, si mbereken kepentaren guna ngaturken strategi pelayanen alu mehuli. Pandemi enda la memisahken kegeluhen gerejaNdu ras kerina perpulungen, tapi tetap mpersadaken kami. E maka berekenNdu kepentaren, kesungguhen man kami kerina serayanNdu, pendeta, pertua, diaken, pengurus kategorial, gelah tetap ergiah-giah kami kerina, Tuhan, guna ndahiken dahin pelayanen kami, rikutken situasi kami i bas paksa enda. Pandemi la menghentiken kami i bas pelayanen kami, tapi memunculkan kreativitas kami, uga kami harus ngelai perpulungenNdu. Tuhan, i bas paksa enda, ngataken bujur kami, gerejaNdu GBKP 79 tahun enggo mandiri njayo. Tuhu-tuhu teridah kemandirian-kemandirian si icidahken gereja Tuhan. Janah kami terus menuju ku bas tingkat kedewasan Kristus. Alu bage Kam, Tuhan, si natang-natang gerejaNdu, baik serayanNdu kerina pendeta, pertua, diaken, ras kerina pengerja-pengerja i bas stakeholder GBKP. Tuhan, pake kami, gelah gerejaNdu tuhu-tuhu semakin mandiri. Bage pe ertoto kami kerna kegeluhen bangsa kami Indonesia. I bas situasi genduari enda pe Tuhan, Kamlah tetap erdahin i bas pemimpin-pemimpin bangsa kami. La kami erngadi-ngadi mindo penampat man bandu guna pemimpin bangsa kami, gelah lit kepentaren i bas ia memimpin kami. La terjeng ngukurken dirina saja, tapi tuhu-tuhu ia erdahin mensejahteraken kerina rakyat Indonesia. E maka sampati pemimpin-pemimpin bangsa kami bekerja dengan nurani, tidak untuk kepentingan pribadi dan kelompok, tapi guna keutuhen bangsa kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi turang senina kami si menangani pasien-pasien COVID i bas rumah sakit. Tuhan, sampati tetap ia, bereken gegeh semangat man bana i bas ia nampati pasien-pasien COVID enda. Tuhu-tuhu igejap kami tantangen si lit i bas ia, e maka Tuhan si nampati, si mpegegehi ia, gelah banci ia ngelai alu kemanusiaan, alu dem kekelengen. O Bapa, dengkehkendulah pertoton kami, sebab reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, ula kita lupa ersikap guna pelaksanaan kerja raninta i bas tanggal 26 Juli enda. Jadi, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur.